Da li čujete ove zvukove? Upravo sam naletio na malog krdo srndača koji se razbježao i sada se dozivaju. Stigao sam na Busiju sa mojim bajsem. Išao sam iz pravca Opara preko Konjikovića, pa sam onda skrenuo nekim makadamskim putem. Dugo vremena želim da dođem, da vidim šta je to što je urađeno na Busiji. Čuo sam za jednog preduzetnika, sticajem okolnosti poznajem ga i lično, koji je od ovoga napravio jedan izuzetno društven projekat. Osim objekta za spremanje hrane, osim toga što je doveo struju, vodu, napravio je i sportske terene. Tako da je Busija postala jedno od izuzetno popularnih izletišta. Ko bude prestao da priča, primetit ćete koliko se ptice čuju. To ulaze u taj prostor koji je on uradio. Čak moram i to da vam pokažem da je svojim investicijom poboljšao put koji se može automobilima prići. Čak ne mora da bude terensko vozilo. Veoma zanimljiv objektić. Baš u skladu sa prostorom i mjestom. Sa druge strane se nalazi jedan objekat za prenoćište koji ima super svoju terasicu. Pretpostavljam da je u potkrovlju u gornjem dijelu da je također soba za spavanje. Ispod su sportski tereni koji su betonirani za odbojku, za košarku, za fudbal. Također ima i par stolova za stolni tenis. Ovo možda može čak da se vidi, da. I prilazimo glavnom prostoru. Vidite kako je to divno uklopljeno u ambijent. Fantastično. Prostor za pekare.
Siguran sam da je hljeb ovdje ispečen nešto fantastično ukusno. I zašto je ovo mjesto posebno? A sad ćemo da vidimo. Da, zaboravio sam pokažem mog dvotočkaša koji je dobrim dijelom zaslužan za ovo moje uživanje. Ovdje ćemo vjerojatno da prenoćimo. I posebnost ovog mjesta jeste ovaj pogled. Malo je zamućen sada, ali sam siguran kad je lijepo vrijeme da je to izuzetno nešto. Možda će ujutro biti bolje ili čak večeras kad budu svjetla. Pokušat ću da približim. To je moj rodni grad, to je Tuzla. Čak se vidi termoelektrana. Termoelektrana kako... Siguran sam će večeras biti mnogo bolje. Evo možda ujutro.
Sada gledamo bosansku stranu, prelazi prelaz Šopak. A iza se vidi Gučevo. I granični prelaz za Srbiju.